Hello students, this is Ipshita Gangopadhyay, teacher from Trinity International School. Students, today we will learn a new chapter in our chemistry subject, chapter number 5, Air and Atmosphere. So the term air and atmosphere, you are already familiar with it, isn't it? So what is air? Now in this chapter we will learn about what is air, and then you have to learn about the components of air, then importance of air, maintenance of air, then composition in nature, and then air pollution and atmosphere. So first we will learn about air. So students, you all know that air is present everywhere, isn't it? So around us, air is present, isn't it? Now we all know that in nature we have living things and non-living things. So you also know that living things need air to survive. So living things को हमेशा एयर की ज़रूरत होती है so that they can live, isn't it? So without food and water, खाना या पानी के बिना आप थोड़े दिन गुजार सकते हैं. Without food and water, you can live for few days, but without air, no one can live, isn't it? So air is very important for the living things to survive. Now you have to learn about what is air. Now air is a mixture of different gases. Okay, so you have the definition over here. Air is a mixture of different gases that forms the atmosphere, giving life to plants and animals. So air is a mixture of gases. Mixture मतलब क्या होता है? एयर में बहुत सारे अलग अलग gases present है. तो इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, ठीक है? Then you have one more word, that is atmosphere. Now what is atmosphere? It is the layer of air that surrounds the earth. Okay, so atmosphere is the layer of air that surrounds the earth. So atmosphere is layer of air that surrounds the earth, and this is called as atmosphere. Now see the rough sketch of what is atmosphere. So you can see I have drawn a earth. Blue color is your earth, and you can see the air that is surrounding the earth. आप देख पा रहे हो मैंने अर्थ का एक छोटा सा पिक्चर बनाया है, और उसमें कैसा है, उसके चारों तरफ आपको ये रेड कलर का जो है ये एयर दिखाई पड़ रहा है. ओके, एंड दिस इज द लेयर ऑफ एयर. लेयर ऑफ एयर मीन्स डिफरेंट गैसेस आर प्रेजेंट इन एयर, एंड दिस होल लेयर ऑफ एयर इज कॉल्ड एज atmosphere. Okay, so the atmosphere is the layer of air that is surrounding the earth. तो अर्थ को जो प्रोटेक्ट करता है वो है हमारा एटमॉस्फियर. ओके, सो दिस इज अ स्मॉल diagram to show you what is layer of earth and what is atmosphere. Okay, now you have understood what is atmosphere. So the sustention, that is the survival of life, is due to combination of gases that collectively form the atmosphere. So if atmosphere is not there, so the living things cannot live.
Now, another statement is there: as we go higher, the atmosphere becomes thinner and slowly fades into vacuum. So, this statement means, now see here, I have drawn the earth, and you know that the atmosphere is surrounding the earth. Now, as the atmosphere is near to earth, it is thicker. ठीक है, तो ये जो लेयर होता है जो अर्थ को प्रोटेक्ट कर रहा है, यहाँ पे ये थिक कोट होता है, ठीक है, एक थिक लेयर होता है. बट एज यू गो ऑन एज यू गो हायर एंड हायर अप इन द एटमॉस्फेयर, तो जैसे ही आप ऐसे ऊपर की तरफ जाते हैं तो ये जो लेयर्स है ये थिन होते जाता है. ओके, ये लेयर क्या हो जाता है, थिन. इसीलिए जब स्पेस में लोग जाते हैं तो उन्हें क्या है, उन्हें ऑक्सीजन की कमी होती है. तो ये लेयर जो अर्थ के जो सराउंडेड एयर है वहाँ पे ये थिक रहता है, इसका ब्लैंकेट. ठीक है, इसका ब्लैंकेट थिक रहता है. It is surrounding the earth, but as you go higher and higher up, here it becomes thinner. Okay, now further, in the vacuum there is no atmosphere. Okay, so as you go higher and higher up in the space, there you will find a thinner layer of atmosphere. Okay, so you can now easily see what is the use of air, why the earth is protected by so many layer of air. Okay, that you will learn. Before learning about what is the use of air, we will just see what the air is composed of, or what is the gases that made up the atmosphere. So you know that air is a mixture of gases. आपको पता है air is a mixture of gases. So which gases are there in the air? So let us study. Now see here, we have nitrogen, we have oxygen gas, we have carbon dioxide, we have noble gases such as neon, helium, oxygen and krypton. Then we have water vapor and suspended dust particles and smoke. तो आप देख पा रहे हो एयर में क्या क्या गैसेस भरा है. एक है नाइट्रोजन, दूसरा ऑक्सीजन, दिस इज कार्बन डाइऑक्साइड, देन नियॉन, हीलियम, क्रिप्टन, देन वाटर वेपर एंड डस्ट particles. Now with the diagram, this diagram, pictorial diagram, you can see that the nitrogen, यहाँ पे आप देख सक रहे हो कि नाइट्रोजन जो येलो कलर का शेडिंग आपको किया गया है, ये फुल, this is the nitrogen gas and it is showing that there is 78% of nitrogen. इसका मतलब हो गया एयर में सबसे ज़्यादा कौन सा गैस है, नाइट्रोजन गैस है. कितना परसेंट है, 78% nitrogen gas. Then you have this blue color shaded area, that is oxygen, is 21%. So you have here nitrogen, then oxygen. So these are the most important gases that are present in the layer of air. So nitrogen is 78%, oxygen is 21%. And with this we have 99% of nitrogen and oxygen gases. And rest 1%, सिर्फ 1% कौन सा गैसेस प्रेजेंट है, 1% में है कार्बन डाइऑक्साइड, helium, krypton, water vapor, dust particles. So you have been given with the percentage. तो आप देखिए कार्बन डाइऑक्साइड कितना है, 0.03 to 0.04%, only this much percent. And your neon noble gases is 0.93%. And this water vapor is variable, suspended dust particle is variable. That means these are present in the variable amount. That means some places it has more and some places it has less. So all from carbon dioxide to this suspended particles, only 1% is calculated, and rest 78% and 21% of the Earth's atmosphere is made up of nitrogen gas and oxygen gas. So whenever you are asked which is the
major proportion of gas that is present in the atmosphere, you will say it is the nitrogen gas, and this is around 78%. तो नाइट्रोजन गैस क्या है, वो सबसे ज़्यादा एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है, 78%. देन the oxygen gas, which is 21%, is present. Rest of the gases are only 1%. Okay, and which can be said as it is the trace amount, बहुत ही थोड़ा. ये सब कार्बन डाइऑक्साइड, नोबल गैसेस, वाटर वेपर एंड सस्पेंडेड डस्ट पार्टिकल, ये बहुत ही थोड़े परसेंटेज में एयर में प्रेजेंट है. Okay, so just remember the composition of or the constituents of air. Okay, क्या क्या एयर किस गैस से बना हुआ है, तो ये आपको अच्छी तरह से लर्न करना है. So you can also be asked about the main constituents of air. So you will say nitrogen and oxygen make up only 1/4 of the total air by volume. Okay, so nitrogen and oxygen is the main constituent of air. So please remember this thing. Okay, so nitrogen air is the main gases that are present in atmosphere. Now we will see what are the properties of air. So properties of air is, again you know that air has mass, air occupies space, then air can be compressed, air exerts equal pressure in all directions, air is the mixture of gases. So in your previous chapter nature of matter में आपने पढ़ा था कि गैस जो है, the gas also has mass, then they also occupy space, they can be compressed, isn't it? And the air, now here you can say about the air, which is also a composition of gases. So you can say that air occupies space, air has mass, air can be compressed, air is a mixture of gases, air exerts equal pressure in all direction. Okay, so now let us see how you can show that air is present everywhere. तो आपके लिए एक एक्टिविटी यहाँ दिया है, आप कैसे बता सकते हो कि air is present everywhere. So let us see how we can proceed for this activity. Now you can see the activity in which we have taken a tumbler. एक बड़ा सा हमने tumbler ले लिया है और उसको हमने water से fill up किया है. Okay, so now what we are doing is we are taking one glass and we have inserted this glass inside this tumbler. Okay, हमने ये जो ग्लास है इसको, ये टम्बलर जो कि वाटर से भरा हुआ था, उसके अंदर हमने डाल दिया. Now what you can see is here inside the glass you cannot see the water which has the higher level than this tumbler. तो हमने जैसे ही इस ग्लास को उल्टा करके इसके अंदर रखा तो हमने देखा कि ये जो बाहर का टम्बलर के यहाँ पर जो पानी है, ये पानी का लेवल अंदर ग्लास के लेवल से ज़्यादा है. एंड वाई इट इज़ सो, बिकॉज if you are lifting up this glass, so what you can observe is the bubbles of air. That means here in this glass there was air and it has occupied the space. So you will see the bubbles coming out of the tumbler as the water gets inside the glass. तो सबसे पहले आप जैसे ही इन्वर्ट किए थे ग्लास को, और वो समय आपको ये ग्लास के अंदर कोई भी वाटर नहीं दिखाई दिया था. एंड जैसे ही आपने इसको उठाया तो आपने देखा कि एयर जो था वो सब यहाँ पे बबल्स के फॉर्म में coming out and the water is getting inside the glass. So this shows that air is present everywhere. Now you have the statement that is evidence to confirm that air is a mixture. So you need to have some evidence that air is a mixture. So following are the evidence that give the confirmation that air is a mixture of gases and not a compound. Okay, so
mixture means what and compound means what? Mixture means if you are mixing something and these substances are not having equal amount, तो जो भी हम मिक्सचर एक ऐसा चीज़ होता है जिसमें कि हम सब्सटेंस को मिक्स करते हैं, सब्सटेंस को कंबाइन करते हैं, बट जो भी सब्सटेंस हम कंबाइन कर रहे हैं ये सब्सटेंस का अमाउंट सेम नहीं होता है. Okay, सेम नहीं होता है. सो इफ यू कैन सी द ग्लास ऑफ जूस यू आर मेकिंग, तो जब आप ग्लास में एक जूस बनाते हैं ग्लास में, वो समय आपको क्या दिखाई देता है कि आपने पानी जो लिया है वो मोर अमाउंट में लेते हैं आप, और जो भी सिरप लेते हैं जूस का वो थोड़ा कम लेते हैं, है ना. और शुगर भी यू आर नॉट टेकिंग अकॉर्डिंग, you are not taking same as the amount of juice or water, you take it as you like, isn't it? So all this you just mix it up, so that becomes a mixture. Mixture में क्या है, जो भी चीज़ आप combine करते हो उसका amount same नहीं होता है, but in compound you need to have the same amount of substances whatever you are combining. ठीक है. तो एयर क्या है, मिक्सचर है. तो आपने ऑलरेडी कॉम्पोजिशन में देखा है कि ऑक्सीजन 21% है, नाइट्रोजन 78% है, अदर गैसेस आर 1%. दैट ऑल्सो यू हैव सीन दैट कार्बन डाइऑक्साइड इज 0.03%, isn't it? So all these gases have different अमाउंट, isn't it? डिफरेंट अमाउंट है सबका, सब एक ही जैसे अमाउंट नहीं दिया है, इसीलिए हम बोलते हैं कि एयर इज ए मिक्सचर. Okay, so let us see. The composition of air is not constant everywhere. It varies from place to place and time to time. So you have already have the knowledge that when you go in the higher altitudes, that time oxygen present in the air is less as compared to the plane. Okay, so this is another evidence that oxygen is not present everywhere in same amount. Then during rainy season you can see that the water vapor and is more, isn't it? During the rainy season the weather is more humid compared to summers, as air contains more water vapor. So in rainy season water vapor percentage is more in atmosphere than in summer season. So this also shows that air is a mixture because the amount can vary. Then the amount of impurities such as sulfur dioxide, carbon dioxide, etc. are more near the industrial places. Now as you survey the air of the industrial area, there you will find that the amount of sulfur dioxide and carbon dioxide is more compared to the areas where there is no industry. Okay, so this amount of sulfur dioxide, that is the impurities, vary. So in industrial areas you can find the impurities more, and in your non-industrial area the impurities will be less. Composition of compound is fixed. Now this is the word, isn't it? I have already told you that composition of compound is fixed and does not vary from place to place or time to time. This confirms that air is a mixture, not a compound. Okay, so this is the reason where you can say that air is a mixture, because it does not, because the composition of compound doesn't vary. But you have already seen in these two examples that the air content varies from place to place and from time to time. So air is a mixture. Then there is no energy change when the constituents of air are mixed together. However, energy change takes place during the formation of compound. Now these are another more evidences that you can also have a look. That is, when air is mixed together, that means
जहाँ पे ऑक्सीजन कम है या कोई प्लेस में ऑक्सीजन ज़्यादा है तो वो अपने आप वहाँ पे चेंज होते रहता है, बट इट्स एनर्जी इज़ नॉट चेंजिंग. So what will be the energy? That is not changing. But in case of compound, if you change the constituents, then the energy will change. Okay. Then the constitution of air retain their individual properties, whereas the properties of compound are totally different from its constituents. So you know that air is a mixture of gases. So nitrogen, oxygen, all will have their properties as it is. जो नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, उनका जो प्रॉपर्टीज है दे रिमेन सेम. वो सेम उनका प्रॉपर्टीज, जो उनका प्रॉपर्टीज है वो सेम रहता है. हाँ, although they are mixed together, then also they retain their own property. बट कंपाउंड में क्या होता है, जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट्स को हम मिक्स करते हैं वो अपना प्रॉपर्टी चेंज कर देता है. देन एयर इज नॉट रिप्रेजेंटेड बाय एनी केमिकल फार्मूला, whereas compounds have definite formula. Now you know that air doesn't have any chemical formula, and if you want to represent some compound, like you have already seen the compounds as your water, isn't it? वाटर को देखा है, उसका एक सर्टन फार्मूला है ना, H2O. वो फार्मूला जब कंपाउंड का ही होता है, एंड यू कैन नेवर सी फार्मूला फॉर एयर का कोई भी फार्मूला नहीं होता है. तो यहाँ पे आप जब कंपाउंड्स बोलते हैं तो यू हैव द फार्मूला, जैसे वाटर H2O, देन योर सॉल्ट NaCl. ओके, सो दे हैव पर्टिकुलर फार्मूला, but this air is not having any formula. Then components of air can be separated by simple physical methods. Now if you want to separate the gases that are present as a mixture in the air, you can separate out each and every gases by different physical method. Okay, कोई भी physical method जो simple physical method है, you can separate that all the gases from the mixture, but it is not possible to separate the components of compound. तो compound का जो component है उसको हम physical method से हम change नहीं कर सकते हैं. जैसे कि वाटर H2O है, उसको हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को हम अलग नहीं कर सकते. ओके, सो दीज आर द एविडेंस दैट शोज दैट एयर इज मिक्सचर. Okay, now next thing what we will learn is what all are the components of air. Each and every component we will learn about what is its uses and what are its property. तो हमने देखा है कि एयर बहुत सारे गैसेस से बना है, तो हम अभी जो मेन गैसेस हैं उनका हम प्रॉपर्टीज़ देखेंगे और उनका यूज़ भी हम पढ़ेंगे. सो व्हाट आर द डिफरेंट components. What we will learn is about your oxygen, nitrogen, then carbon dioxide, then your dust, smoke, everything. Then we will just learn about the properties and uses. Now one more thing you have to just remember that the scientist Antoine Lavoisier, in 1789 he proved that air is a mixture of gases. So remember the French chemist Antoine Lavoisier, he only proved, Antoine Lavoisier ने ही प्रूव किया कि air is a mixture of gases, and he also told that main gases are nitrogen and oxygen. Okay, so remember the name of the scientist Antoine Lavoisier, who has told that air is a mixture of gases. Now the first component of air is oxygen. Okay, so you know that all living things need oxygen. So oxygen is there in the atmosphere about 21%. So oxygen का कितना यहाँ पे percentage है एयर में? 21% of oxygen is
present in the air, about 21%. Okay, so about 21% of air, oxygen is present in air. And oxygen is necessary for what? Oxygen is necessary for the survival of living organism. So all organism which are living organism को ऑक्सीजन का ज़रूरत पड़ता है. For what? For breathing purpose, isn't it? For breathing purpose or for respiration purpose. So all animals and plants need oxygen for respiration. And another thing is all the aquatic animals, aquatic जो पानी में जो animals होते हैं, plants होते हैं, वो भी living होते हैं, इसीलिए उनको भी ऑक्सीजन का ज़रूरत पड़ता है. बट दे नीड डिज़ॉल्व्ड ऑक्सीजन. तो जो aquatic animals है, जो पानी के animals और plants हैं, उनको कौन सा ऑक्सीजन चाहिए? डिज़ॉल्व्ड ऑक्सीजन, because they too need oxygen for their respiration purpose. ठीक है. So both living things which are on land and in water, they need oxygen for their respiration process. Okay, then next use is oxygen supports combustion. Now combustion is nothing but burning. Okay, so combustion is the process in which heat and light are produced in presence of oxygen. Okay, so combustion, oxygen supports combustion. If you want to burn something and if oxygen is not present, then the burning process does not happen. Okay, तो ये वाला जो बर्निंग प्रोसेस का जो हम एक्सपेरिमेंट है वो हमने पहले भी देखा है कि जैसे हमने कोई कैंडल जलाया है, कैंडल को लाइट अप किया है, तो वो कैंडल बर्न होता है, लाइट अप होता है. बट एज सुन एज वी have already gone through the experiment which shows that oxygen is necessary for burning process. So as you know that when we are lighting up a candle, isn't it? So in presence of oxygen the candle can be lighted up. Okay, सो कैंडल क्या होता है, हम ऐसे उसको जब जलाते हैं कैंडल को तो एयर प्रेजेंट रहता है ऑल अराउंड. ओके, सो ऑक्सीजन इज ऑल्सो प्रेजेंट, तो द कैंडल burns, isn't it? Candle starts giving you light. Now as soon as we put a glass or a tumbler over the candle, and then what happens? As we invert a tumbler over this candle, for some time the candle will be giving you light, or for some time the candle will get light up. But after some time you can see that there is no burning of candle. That is, जो कैंडल हम जलते हुए कैंडल था वो क्या हो गया है, वो बुझ जाता है. And why this is so? Because as we have inverted a glass or something over the candle, that time air is not present around the candle, and this experiment shows that oxygen is necessary for burning of candle. Okay, तो जैसे ही कैंडल ऐसे जल रहा था, जब एयर उसके अराउंड में था, सराउंडिंग में था, तो वो बर्न हो रहा था. बट एज सुन एज हमने उसके ऊपर एक ग्लास डाल दिया तो क्या हो गया, देयर इज कट इन द कॉन्टैक्ट विद द एयर. ओके, सो द candle was burning for few seconds, and then afterwards you can see that the candle is not burning. So this experiment shows that oxygen supports burning process. Okay, so the next property is oxygen supports combustion. Okay, combustion means burning process. Now see, I have written the few important points about oxygen. So about 21% of oxygen is there in air. All animals and plants need oxygen for respiration to survive, and then all aquatic living things need dissolved oxygen
for survival. Dissolve means that is dissolved in the water. Okay, then oxygen supports combustion or burning process. Now we will just write the definition of combustion so that it becomes clear to you. So you have the pink box on page number 89 where you have the definition of combustion. So a chemical reaction in which heat and light are produced when something reacts with oxygen present in the air. So chemical reaction in which heat and light, तो burning में भी क्या होता है, when you are burning something heat and light gets emitted out, है ना, and this is in presence of oxygen. So combustion is nothing but your burning process. So these are the few important points that I have written for the oxygen gas. Now the next important gas that is present in the atmosphere is nitrogen. So you know that about 78% of nitrogen is present in air, and nitrogen is needed by plants to grow. Human beings and animals also need nitrogen to grow. Okay, so जो नाइट्रोजन है वो एटमॉस्फेयर में 78% अबाउट 78% प्रेजेंट है, और नाइट्रोजन किसके लिए ज़रूरत है? फॉर द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स एज वेल एज फॉर द ग्रोथ ऑफ ह्यूमन बींग्स एंड एनिमल्स. Now you will just see how this nitrogen is taken up by plants. तो नाइट्रोजन है जो है वो तो एयर में रहता है, ये आपको पता है. तो प्लांट्स उसको मैक्सिमम अमाउंट में कैसे लेते हैं अपने अंदर? ओके, सो प्लांट take up this nitrogen from the atmosphere and how they use it for their growth. Okay, so let us see that. Now next sentence what I have written is leguminous plants like peas, groundnuts, then you have lentils, soya, all these things have the ability to convert atmospheric nitrogen into soluble nitrogenous compounds that can be absorbed by plant root. Now what is this sentence means? तो आप देख सकते हो leguminous plant किसको बोलते हैं? Leguminous plant means just see the diagram here. Now देखिए मैं आपको, ये है आपका प्लांट, ये है उनके रूट्स. So these are the roots of plants. So just see what I am drawing. So now the roots of plant like pea, जो leguminous plant है like peas, groundnut, soya, then lentils, all these plants, इनके roots कैसे रहते हैं? देखिए आप, ये इस तरह के रहते हैं. इसमें ऐसे छोटे छोटे नड्यूल्स रहते हैं, नड्यूल्स. तो दिस स्मॉल थिंग्स आर द नड्यूल्स. ये जो मैंने रेड कलर का बनाया है छोटे छोटे, ये छोटे छोटे नड्यूल्स होते हैं जो एक ग्रोथ जैसा होता है. तो ये जिन प्लांट में प्रेजेंट रहते हैं उनको हम लेग्यूमिनस प्लांट कहते हैं. ठीक है, द प्लांट्स हुज रूट्स कंटेन्स द नड्यूल्स, the plants whose roots have nodules. Okay, so these type of plants are called as leguminous plants. तो जैसे ये नड्यूल्स जो है, ये नड्यूल्स क्या करते हैं, जो एयर से ये नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करते हैं. सो दे हैव द एबिलिटी टू कन्वर्ट एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन इनटू सॉल्यूबल नाइट्रोजनस कंपाउंड्स. सो जो भी नाइट्रोजन एयर में प्रेजेंट है, ये जो नड्यूल्स है ये इन नाइट्रोजन को अपने अंदर लेता है, एंड व्हाट दे डू, दे कन्वर्ट दिस इनटू सोल्यूबल नाइट्रोजन कंपाउंड. सो जो भी नाइट्रोजन ये एयर से एब्जॉर्ब करता है उसको क्या करता है, उसको सोल्यूबल नाइट्रोजन में कन्वर्ट करता है, एंड दैट सोल्यूबल नाइट्रोजन विल बी एब्जॉर्ब बाय द रूट ऑफ द प्लांट. तो ये नड्यूल में जो भी सोल्यूबल नाइट्रोजन बनता है तो ये ग्रीन जो रूट्स है वो उसे ले लेता है, और लेने के बाद वो उसके स्टेम और ब्रांचेस में ट्रांसफ़र करता है. ओके, दे ट्रांसपोर्ट द
soluble nitrogen to different parts of the plant. तो ये नड्यूल्स में एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन सोल्यूबल नाइट्रोजन में कन्वर्ट होता है और फिर ये रूट्स उन सोल्यूबल नाइट्रोजन को डिफरेंट पार्ट्स में ट्रांसपोर्ट करता है. ओके, सो इट इज टेकन अप बाय अब्जॉर्ब्ड बाय द रूट्स एंड फ्रॉम रूट्स स्टेम्स टेक अप and this transports. Okay, so you can say that this process is called nitrogen fixation method. This process is nitrogen fixation method. Okay, so leguminous plant क्या करता है? Nitrogen fixation process it does, and which is helpful for the plants to grow. Okay, so you also, the human beings and animals also need nitrogen to grow. So how they are taking up nitrogen? ये जो नाइट्रोजन आपने प्लांट्स का देखा है कि नाइट्रोजन फिक्सेशन करके ये सभी जो प्लांट्स है ये नाइट्रोजन को सॉइल में लाता है. ओके, देन द प्लांट्स विच आर नॉन लेग्यूमिनस, वो भी पहले देख लेते हैं. विच आर नॉन लेग्यूमिनस, जिनके रूट्स सिंपल रहते हैं. सो लेट मी ड्रॉ दिस. तो जो प्लांट्स जिसके रूट ऐसे इस तरह के रहते हैं, इसमें नोड्यूल्स नहीं हैं, तो ये प्लांट्स कैसे ग्रो होते हैं? तो जैसे कि आपने पहले पढ़ा कि ये जो नोड्यूल्स है ये सॉइल में नाइट्रोजन को कन्वर्ट करता है ना, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को सॉल्युबल नाइट्रोजन में कन्वर्ट करता है, और ये नाइट्रोजन सॉइल में ऑलरेडी प्रेजेंट रहता है. एंड द नाइट्रोजन सॉल्युबल नाइट्रोजन विच इज प्रेजेंट इनसाइड द सॉइल is taken up by this roots of non-leguminous plant. तो जो भी नाइट्रोजन प्रेजेंट है सॉइल में उसको नॉन लेग्यूमिनस प्लांट लेते हैं एंड दे कैन ग्रो. ओके, सो यू कैन सी हियर ये नॉन लेग्यूमिनस प्लांट है, इसमें वो नोड्यूल्स नहीं है. इसीलिए व्हेनेवर फार्मिंग इज डन, जब भी खेती बाड़ी होता है उस समय एक ही फील्ड में एक ही ज़मीन पर क्या करते हैं, जो फार्मर रहते हैं दे आर डूइंग क्रॉप रोटेशन मेथड. तो यू नो दैट पी प्लांट, ग्राउंडनट प्लांट, दे हैव लेग्यूमिनस, that is nodules, they are leguminous plant. So what they are doing, they are first planting the other plants which are non-leguminous, then after 2 years they will plant this. तो वो लोग क्या करते हैं, फार्मर्स फर्स्ट वो लोग क्या करते हैं, नॉन लेग्यूमिनस प्लांट का प्रोड्यूस करते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, दे जस्ट गो फॉर द प्लांटेशन ऑफ लेग्यूमिनस प्लांट्स. तो लेग्यूमिनस प्लांट करेंगे तो क्या होता है, सॉइल का नाइट्रोजन जो पहले प्लांट्स ने यूज़ कर लिया होगा वही नाइट्रोजन दिस टाइप ऑफ प्लांट्स कैन प्रोवाइड इन द सॉइल. सो ये फिर ग्रो करते हैं. उसके बाद जैसे ही सॉइल में नाइट्रोजन आ जाता है फिर से वो नॉन लेग्यूमिनस प्लांट को ग्रो करते हैं. सो द फार्मर्स डू द क्रॉप रोटेशन मेथड बिकॉज ऑफ द presence of nitrogen. Okay, and I was talking about the human beings and animals, how they need nitrogen to grow. So you know that human beings and animals all eat plants. तो प्लांट्स में ही नाइट्रोजन है, इसीलिए दे ऑल्सो गेट नाइट्रोजन फ्रॉम प्लांट एंड प्लांट प्रोडक्ट्स. ओके, तो प्लांट में ही नाइट्रोजन प्रेजेंट है, इसीलिए ह्यूमन बींग्स एंड एनिमल्स आर ईटिंग प्लांट्स, ईटिंग leafy vegetables or any leafy plant products they are eating, so they are getting the nitrogen from that. Okay, and it is necessary for the growth of them also. So nitrogen is necessary for the growth of plants, animals and human beings. Next gas necessary that is necessary for the living things or the gas which is present in the atmosphere is carbon dioxide. So carbon dioxide is present at around 0.3% in the atmosphere. So carbon dioxide जो हमारे एयर में प्रेजेंट है वो नियरली 0.03% है. Now carbon dioxide is also necessary for what? For survival. Why? Because
plants, you know that plants take up carbon dioxide, isn't it? तो plants को carbon dioxide, water और sunlight चाहिए, क्यों? To prepare food, isn't it? And that process is called photosynthesis. So process of photosynthesis need carbon dioxide, and that is why carbon dioxide is also necessary to be present in air. So the photosynthesis process needs carbon dioxide in which the plants prepare their food, and if plants have to prepare their food, these are again helpful for the humans and animals to survive, because plants provide food to animals, isn't it? So carbon dioxide is necessary for photosynthesis process. Then carbon dioxide also maintains the temperature of earth by keeping it warm. Now this is the second use of carbon dioxide. Then carbon dioxide does not support combustion, that is carbon dioxide is not supporting the burning process. तो बर्निंग प्रोसेस, जब भी कोई चीज़ बर्न होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड इज़ नॉट सपोर्टिंग इट, मीन्स जैसे ही वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड हम स्प्रे करेंगे तो वो बर्निंग स्टॉप हो जाएगा. That is why the fire extinguishers, you have seen the fire extinguishers kept in your building. आपने वो लाल कलर का एक सिलेंडर जैसे चीज़ देखा होगा आपके स्टेयरकेस में रखा हुआ है. So that is your fire extinguisher. So that has your carbon dioxide, because carbon dioxide gas does not support burning. तो बिल्डिंग में यदि कभी भी आग लगे तो आप क्या करोगे? वो फायर एक्सटिंग्विशर को स्प्रे करोगे, एंड दैट कंटेन्स कार्बन डाइऑक्साइड, एंड कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो भी फायर में हम स्प्रे करते हैं तो वो फायर को स्टॉप कर देता है. Okay, so does not support combustion and use in fire extinguisher. Then it maintains the temperature of earth, that is what means that the sunlight, जो sunlight है वो अर्थ पे गिरता है. आपने देखा है sunlight तो अर्थ पे गिरता है. तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है ये क्या करता है, ये जो एक्सेस अमाउंट ऑफ हीट जो रहता है, जो सन का एक्सेस अमाउंट ऑफ हीट रहता है वो ये एब्जॉर्ब करता है. और क्यों एब्जॉर्ब करता है? क्योंकि इट इज़ नेसेसरी फॉर द लिविंग थिंग्स टू सर्वाइव. तो यदि कार्बन डाइऑक्साइड गैस नहीं होगा तो क्या होगा? सनलाइट का क्या होगा? फिर सनलाइट को जो भी ज़्यादा हीट नहीं होगा तो क्या होगा? जब भी हीट सनलाइट का हीट आएगा तो क्या होगा? उसको ओजोन लेयर उसको वापस भेज देगा. तो क्या होगा? अर्थ में क्या होगा? अर्थ में ज़्यादा ठंडी हो जाएगी. ओके, तो कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल्स हीट को थोड़ा एब्जॉर्ब करके लगती है, सो दैट इट प्रोवाइड्स वार्मथ टू द अर्थ सरफेस. ओके, then you have solid carbon dioxide which is called as dry ice, can be used in refrigerator. So आपने जो आपको जब आइसक्रीम की दुकान में या मेडिकल शॉप में आपने देखा होगा कि एक बॉक्स रहता है ना, और उसमें से वो लोग ठंडा फ्रीज़र, वो उसे फ्रीज़र कहते हैं, एंड दैट फ्रीज़र इज़ नॉट हैविंग आइस इनसाइड इट, है ना. वाटर नहीं डालते उसमें, क्योंकि हम लोग का जो घर का फ्रिज रहता है उसमें क्या करते हैं हम लोग? वी आर कीपिंग वाटर, इजंट इट, टू फ्रीज. सो बट इन दैट बॉक्सेस दे आर नॉट कीपिंग water. What they are doing? They have that freezer which are having dry ice, and that is because of the supply of carbon dioxide gas. Okay, because of supply of carbon dioxide gas, the freezer remains cool. Okay, so that is there. So carbon dioxide gas is used as dry ice as a refrigerant,
Then it is also used in your soda water and soft drinks. You can see that whenever you are opening the cold drink bottle, that time a fizz sound comes up, and that is your carbon dioxide gas which is present inside these drinks. Then it is used in water treatment to neutralize alkali treatment. So whenever there is impure water, you have to use carbon dioxide so that it can neutralize the alkaline water. Now next composition, or the next gas that is present in the atmosphere, is water vapor. So water vapor is the particles that are present in the atmosphere, and these water vapor presence is variable. That is, it varies from place to place. The amount varies from place to place. Now they are essential for running the water cycle in nature. So water vapor is necessary for the water cycle. So you know that in water cycle you have the evaporation method, then the condensation method. So with evaporation method you are getting water vapor, and when this is condensation happens, that time water vapor changes into water molecules and it is coming down in the form of rain. So water vapor is necessary for the air to be present, okay, because it is essential for running your water cycle. Now the next thing that are present in the air is your dust and smoke. So they are the suspended dust particles and smoke. That means they are present in the air, and these things comes because of certain activities that are going on in our nature, okay. And also these dust and smoke are there because of the certain human activities also. So डस्ट एंड स्मोक कैसे आएगा? हमारे नेचर के बहुत सारे एक्टिविटी है जिसकी वजह से डस्ट एंड स्मोक एयर में आ जाता है, एंड ऑल्सो बिकॉज ऑफ मैन मेड एक्टिविटीज़ like your factories, your the smoke that is coming out from vehicles, then from the smoke that are coming out from chimneys, then your blasting method, and everything is contributing dust and smoke in the atmosphere, okay. So that is why dust and smoke are also present in the atmosphere, and they also varies. So the polluted area has more dust and smoke particles suspended in the atmosphere, and the non-polluted areas have less dust and smoke particles suspended in air comparatively, okay. So these are the main components of air, that is oxygen, nitrogen, carbon dioxide, water vapor, and your dust and smoke. Now what is the importance of air? You know that oxygen and nitrogen which is present in the atmosphere is very important for the survival of living things, and usually respiration and combustion are two main processes which are important because of presence of oxygen, okay. So respiration process means what you do is the human beings and animals, they take up food, and with the help of oxygen they will give you energy. The body will release energy, then water and carbon dioxide, okay. So food, when it is combined with oxygen, will give you energy, water and carbon dioxide. Now these carbon dioxide which is coming out because of this respiration process is taken up by the plants for their photosynthesis process, okay. So respiration is very important process, and that is why air is important.
Along with respiration, you have also learnt about the combustion or burning. So burning process is also necessary in atmosphere. So whenever any fuel combines with oxygen, then energy, carbon dioxide and water vapor gets released out. Okay, and along with that, heat and light also gets released out. So some commonly used fuels are wood, coal, petrol, diesel, LPG and CNG. Coal and petrol are commonly known as fossil fuels because they are formed from the plants and animals. So as you use this fuel, ये जो फ्यूल को आप बर्न करते हो तो क्या होगा, आपके जो व्हीकल्स है वो चल पाएंगे, मूव कर पाएंगे. आपके जो कुकिंग गैस है वो आप उसका यूज़ कर पाएंगे, है ना. वुड में भी आपको क्या कुकिंग पर्पस में यूज़ आता है. देन इफ़ यू वांट टू गेट वार्मथ ड्यूरिंग योर विंटर सीजन, दैट टाइम ऑल्सो you burn wood, isn't it? Then petrol, diesel also, this is necessary for the running of your vehicles. So burning of all these fuels is your combustion process, which requires oxygen, and that oxygen is present in air. Now you have to see what is the similarity between respiration and combustion. So both these process need oxygen, isn't it? And both this process need oxygen, and both this process gives out carbon dioxide and वाटर वेपर. तो ये दोनों प्रोसीजर को क्या ज़रूरत है, ऑक्सीजन की ज़रूरत है. और इसके अलावा ये जैसे ही इनका जो फॉर्मेशन, मतलब ऑक्सीजन यूज़ करने के बाद they are giving out what, carbon dioxide and water vapor. Okay, and what is the difference between them? Difference is respiration is the natural and continuous process. जो respiration है, जो हम breathing है, वो एक natural process है. And combustion, it is the artificial process. We do it, isn't it? Burning, we do it. This respiration is very slow and this is very quick process or fast process. Then it releases a small amount of energy in form of heat. It releases a large amount of energy in the form of heat and light. So respiration, हम जो breathe करते हैं वो क्या है, respiration है ना. तो वो continuous है और it is natural thing. It is slow process and it is giving out heat but in very very less amount. But if you think of your burning process में कैसा होता है, it is artificial, we are doing it, isn't it? And it is very quick and it is releasing more energy. बहुत ज़्यादा गर्म होता है ना, heat and light is coming out in as the energy is released. Then it occurs at body temperature. So respiration always happens in living things, and a combustion, it occurs at a higher temperature and require initiation. So this happens in the non-living things and they have higher temperature. So this is the similarity and this is the difference between respiration and combustion. So both here similarities, both requires oxygen and both gives out carbon dioxide and water vapor. Now how you can maintain the air composition in nature? So maintenance of air composition in nature, इसका मतलब जितना एयर में जो भी नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, उसको हम कैसे मेंटेन रखेंगे. So nature has given us two processes so that we can maintain the amount of or we can maintain the composition of air. तो नेचर ने हमको तो रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस दो प्रोसेस ऑलरेडी नेचर हैज़ गिवन अस, इजंट इट. सो ऑक्सीजन व्हाट वी आर यूजिंग इन द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन and we are giving out carbon dioxide, and that carbon dioxide are taken by plants, and again these plants gives out oxygen, and this way the cycle goes on. सो नेचर ने अपने मेंटेनेंस के एयर के मेंटेनेंस के लिए दो प्रोसेस ऑलरेडी नेचर हैज़ गिवन, दैट इज रेस्पिरेशन एंड फोटोसिंथेसिस. बट वी एज मैन वी हैव मेड मेनी थिंग्स विच आर नॉट कीपिंग द or which are not maintaining the composition of air in
nature. So many man-made things are there, many man-made activities are there which are unable to maintain the composition of air. So in the process of photosynthesis, you know that sunlight, water and carbon dioxide, these three things are needed. With the help of chlorophyll present in leaf, the plants are making food and giving out oxygen. Okay, and this oxygen is again taken up by the living things like human and animal, and they again release carbon dioxide. So you can see the pictures over here. तो रूट्स देखिए, रूट से वाटर लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, सन लेते हैं, एंड दे आर प्रिपेयरिंग फूड एंड रिलीजिंग आउट ऑक्सीजन. दिस ऑक्सीजन इज टेकन अप बाय the animals or human beings, and they are giving carbon dioxide as a respiration process, and again these are taken by your plant. Photosynthesis happens and oxygen is again released, taken by your animals. So this cycle goes on, but many activities that man is doing is not maintaining this thing. तो जो भी एक्टिविटीज़ हम कर रहे हैं अभी, हमारा जो भी मैन मेड एक्टिविटीज़ है, आर्टिफिशियल एक्टिविटीज़ है, these are disturbing the composition of air. So what are the different activities what we are doing and that are disturbing the composition of air is known as the air pollution. So air pollution is nothing but it is the mixture of gases is not maintained properly. So as the pollutants are disturbing the composition of air, so it is called as air pollution. So you know what are the different causes of air pollution. So आपने ये air pollution के बारे में बहुत जगह पढ़ा है. So you know the causes of air pollution is burning of lot of fossil fuel, and then you have emissions for vehicles. So ये burning of fossil means आपका पेट्रोल डीजल को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आपको lot of harmful gases release होता है atmosphere में. Then whenever some emissions are released, that is vehicles are releasing the smokes from them like car, planes and boats, and this leads to air pollution. Then use of insecticide, pesticides and fertilizer. तो ये जो chemicals हम soil में use करते हैं for agriculture purpose, they are also responsible for air pollution. तो soil में यदि लिखते हैं तो ये उड़ते भी हैं, है ना, तो that makes the air pollute. And then factories and industries release harmful chemicals into the air. So you can see the pictures here. So these vehicles are releasing their smokes, isn't it? And it is going for your it is polluting the air. Here also you can see the smokes or the chemicals coming out from factories, which are also leading to air pollution. Then increased population leads to cutting of more trees. So as the demand is there, ज़्यादा पॉपुलेशन होने के कारण, ज़्यादा जनसंख्या होने के कारण क्या हो रहा है, हमको नीड्स ज़्यादा है, हमारे जो भी नीड्स है वो डिमांड्स जो है वो ज़्यादा हो रहे हैं, और इसके लिए क्या हो रहा है, कटिंग ऑफ ट्री और कटिंग ऑफ फॉरेस्ट आर मोर. सो दिस रिजल्ट इन एयर पोल्यूशन बिकॉज प्लांट्स आर गिविंग आउट ऑक्सीजन, इजंट इट. प्लांट्स ऑक्सीजन देता है और वही प्लांट्स को हम काट देंगे तो हमें ऑक्सीजन प्योर नहीं मिलने वाला है, ऑक्सीजन की कमी होने वाली है. ओके, सो दिस में लीड टू एयर पोल्यूशन. देन एक्टिविटीज़ लाइक योर माइनिंग में क्या होता है, आपको ज़मीन को खोद के नीचे मेटल्स के ढूंढने में जाते हैं, उस समय भी आपको ब्लास्ट करना पड़ता है. दैट टाइम ऑल्सो द chemicals and dust particles get released in the atmosphere, and that is also responsible for air pollution. Then use of radioactive substances or explosive like atom bombs and wars which are there, this also leads to air pollution. Then volcanoes and forest fire, which are natural pollution, natural activities, they also give rise to air pollution. Okay, so
So these are the causes, these are the reasons for air pollution. तो एयर पोल्यूशन का रीजंस आपको पहले से ही पता है. सो देयर आर nearly 8 reasons for air pollution. 8 causes are there, for 8 major causes which leads to एयर पोल्यूशन. सो यहाँ पर जो कॉजेज़ है वो 8 है. 8 जो मेजर कॉजेज़ है जो कि एयर पोल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है. ओके, नाउ व्हाट आर द इफ़ेक्ट्स. इफ़ेक्ट्स मीन्स एयर पोल्यूशन होने के कारण हमें क्या इफ़ेक्ट होता है और लिविंग थिंग्स को क्या इफ़ेक्ट होता है. सो यू कैन सी हेल्थ प्रॉब्लम्स आर देयर. एयर पोल्यूशन ज़्यादा होगा तो वी हैव सो मेनी ऑफ हेल्थ प्रॉब्लम, है ना. आवर आईज, नोज एंड थ्रोट, ऑल दिस गेट्स इरिटेटेड. Then we have allergic reaction, we have pneumonia, we have headache, we have some lung diseases, we have heart diseases, then many damage to brain, nerves, liver or kidneys. So many things happens because of air pollution. Okay, then you have this type of diseases like bronchitis and pneumonia, which are respiratory infections. Okay, so respiratory diseases and other diseases are very common because of air pollution. Then second thing is effect is your global warming. तो ये ग्लोबल वार्मिंग मतलब क्या होता है, अर्थ ज़्यादा गर्म हो रहा है, अर्थ ज़्यादा गर्म हो रहा है. तो ये कैसे हो रहा है. सो लेट अस सी दिस. नाउ जस्ट वी विल रीड दिस paragraph and you will know what is global warming. The atmosphere plays an important role in regulating the temperature on the surface of Earth. Some of the gases present in atmosphere trap heat energy from sun and thus helping the temperature extremes between day and night. So there are some gases like carbon dioxide gas which is there in our environment, and that is that carbon dioxide gas does is they trap heat energy from sun and help in reducing the temperature extremes between day and night. So डे में जो नाइट में जो टेम्परेचर एक्सट्रीम हो जाते हैं, मतलब ज़्यादा गर्मी ज़्यादा ठंडी ये होते हैं टेम्परेचर में एक्सट्रीम्स, दैट दे आर by trapping the heat energy they are reducing it. So this type of layer are reducing the temperature. Then the gases that trap heat of the sun are methane, carbon dioxide and water. So these gases, methane, carbon dioxide and water, which are present in the atmosphere, they trap the heat energy from the sun. Okay, they trap the heat energy from the sun. And these gases, ये जो methane, carbon dioxide and water vapor are called as greenhouse gases. So if you are asked what are the greenhouse gases, you have to write methane, carbon dioxide and water are called greenhouse gases. So remember this. Okay, now the trapping of heat energy of sun by greenhouse gases present in the Earth's atmosphere is called greenhouse effect. So the trapping of heat energy by these gases in the Earth atmosphere is called greenhouse effect. Okay, so without the natural greenhouse effect, the sun's heat would escape into the space. This would make the Earth much colder. And then life would not be possible on the Earth. But due to human activity, concentration of these gases is increasing in the atmosphere. As a result, more heat is trapped, which increases the average temperature of Earth's atmosphere. The sustained increase in the average temperature of the Earth's atmosphere is known as global warming. Now just I will show you how this happens. मैं एक छोटा सा आपको डायग्राम दिखाती हूँ. ना देखिए, ये अर्थ है, ये एटमॉस्फेयर है, तो इसमें आपको ऑक्सीजन नाइट्रोजन तो है ही इसमें गैस में, लेकिन ये जो कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन एंड वाटर वेपर, दीज गैसियस लेयर आर कॉल्ड एज व्हाट, ग्रीन हाउस गैसेस. ये ग्रीन हाउस गैसेस है, इसलिए मैंने ग्रीन कलर से लिखा है. ठीक है, ये क्या करते हैं, यहाँ से देखिए अभी ये सन रेज यहाँ आ रहे, ठीक है, अर्थ पे,
तो जैसे जैसे सनरेज अर्थ पे आ रहे हैं तो ये क्या करते हैं, थोड़ा बहुत हीट, जो सन का हीट है वो ये ट्रैप कर लेते हैं थोड़ा, ठीक है। तो जैसे जैसे सन का हीट आता है तो इस समय डे टाइम रहता है, सन जब रहता है तभी क्या रहता है, डे टाइम रहता है, ठीक है। तो ये डे टाइम में क्या करते हैं, ये गैसेस अपने आप में थोड़ा थोड़ा गैसेस अपने आप एब्जॉर्ब कर लेते हैं, थोड़ा थोड़ा जो लाइट हीट है उसको ये गैसेस एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। तो जैसे ही नाइट टाइम हो जाता है, नाइट टाइम हो जाएगा तो क्या होगा, नाइट टाइम होगा तो सन का हीट अर्थ पे नहीं आएगा. So this picture is of daytime. Okay. Now let us see the picture of night time. Now see, daytime what happens, heat and light is there and it is falling in earth, falling on earth. Now during night time what happens, sun is not there. So as sun is not there, that means the temperature will गेट लोअर डाउन. यहाँ पे टेम्परेचर जो रहेगा अर्थ का वो कम हो जाएगा क्योंकि हीट और लाइट तो हमें सन से मिल रहा है. तो नाइट टाइम में क्या हो रहा है, सन नहीं है तो हमें हीट भी नहीं मिल रहा है, लाइट भी नहीं मिल रहा है. उस समय ये जो एक्सट्रीम कोल्डनेस रहता है, जब ठंडी लगना शुरू करती है, उस समय ये जो कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर वेपर एंड मीथेन गैस विच वे देयर continuously, isn't it? These are the greenhouse gases. These have already absorbed. ये तीनों गैस ने क्या किया है, डे टाइम में सन से थोड़ा हीट और हीट एब्जॉर्ब कर लिया था और ये हीट ये नाइट टाइम में ये अर्थ को सप्लाई करते हैं सो दैट द अर्थ टेम्परेचर रिमेन वार्म. तो ज़्यादा ठंडा अर्थ ना हो जाए, इसके लिए जो भी इन्होंने ये गैसेस ने जो भी हीट को एब्जॉर्ब किया था वो नाइट टाइम में ये रिलीज करते हैं. ओके, सो दैट द अर्थ रिमेन्स वार्म. सो दैट इज़ वाई दे आर कॉल्ड एज ग्रीन हाउस गैसेस. तो ये इसका इम्पोर्टेंस है. ओके, नाउ what about global warming? Now as you know that when air pollution increases, that time what happens, air pollution ज़्यादा है अर्थ के अंदर, ठीक है. तो एयर पोल्यूशन ज़्यादा है मतलब क्या हुआ, जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो ज़्यादा यहाँ पे इमिट होगा, या तो जो भी गैस यहाँ पे व्हीकल से, फैक्ट्रीज से जो भी निकल रहा है वो गैस क्या होगा, ज़्यादा अर्थ से निकलेगा एंड दे विल बी रिलीज्ड इन द एटमॉस्फेयर. ओके, सो व्हाट विल हैपन दैट ये जो कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और वाटर वेपर इन्होंने तो ऑलरेडी हीट एब्जॉर्ब करते हैं सन से, है ना. तो ये हीट इनके पास ऑलरेडी है विच इज़ नेसेसरी टू गिव वार्मथ टू अर्थ, इजंट इट. बट along with this heat, इनके पास जो heat absorbed है, along with this heat, earth is emitting so much of heat, isn't it, or so much of gases, okay, which gets accumulated. यहाँ अर्थ में भी बहुत सारे एक्टिविटीज़ के कारण बहुत गैसेस जमा होते हैं और ये क्या होता है, एटमॉस्फेयर में रिलीज होता है. तो आपको ये गैस प्लस इसने जो हीट एब्जॉर्ब किया था, ये सब गैसेस हीट जो है ये मिला के ये ज़्यादा गर्म हो जा रहा है, ठीक है. सो दैट इज कॉल्ड एज ग्लोबल वार्मिंग. सो एज यू नो दैट ग्रीन हाउस गैसेज हैव हीट इनसाइड इट, दे हैव एब्जॉर्ब्ड हीट. अलॉन्ग विद दैट दीज एक्टिविटीज़, जो भी एक्टिविटी हम ह्यूमन कर रहे हैं वो एक्टिविटीज से ज़्यादा यहाँ पे गैसेस रिलीज हो रहे हैं एटमॉस्फेयर में. अलॉन्ग विद दैट हीट इज ऑल्सो रिलीज्ड. सो हियर हीट एज वेल एज हियर हीट, ऑल दिस टुगेदर makes the average temperature, the makes increase in the average temperature of your earth's atmosphere, and because of this global warming happens. Okay, so more amount of heat will lead to global warming. So ये थोड़ा आप ध्यान दीजिए, ठीक है. तो ये इसमें ऑलरेडी एब्जॉर्ब हीट था और अर्थ भी अपने एक्टिविटी, ह्यूमन एक्टिविटी से बहुत सारे हीट रिलीज़ करते हैं और इससे क्या होता है, ये हीट और ये हीट मिलके बहुत ज़्यादा हीट इंक्रीज हो जाता है एंड दैट विल लीड टू द इंक्रीज इन एवरेज टेम्परेचर ऑफ अर्थ एटमॉस्फेयर एंड दिस लीड टू ग्लोबल वार्मिंग.
So this is global warming. So just remember these words: greenhouse gases, greenhouse effect, and global warming. Now, because of increase in the average temperature of Earth's atmosphere, the evaporation happens and there are more water vapors in the एटमॉस्फेयर. तो ज़्यादा हीट के कारण क्या हो जाता है, वाटर वेपर ज़्यादा हो जाता है और इससे क्या होता है, देयर इज़ मोर प्रेसिपिटेशन और क्लाउड्स बन जाते हैं जल्दी. और क्लाउड्स बनने के कारण क्या हो जाता है, क्लाउड्स एज दे आर having more amount of water vapor, they start the water start coming to the ground and that water droplets have many harmful gases. तो जो भी रेन गिरता है उसमें क्या होता है, एटमॉस्फेयर का जो भी हार्मफुल गैसेस है वो मिक्स हो जाता है एंड दैट व्हेन इट फॉल्स ऑन द ग्राउंड इट इज़ कॉल्ड एज एसिड रेन. तो जब भी एसिड रेन होता है इट विल रिड्यूस द फर्टिलिटी ऑफ सॉइल, डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट, एक्वाटिक प्लांट्स, डैमेज टू स्टोन एंड मार्बल बिल्डिंग. सो जब भी रेन यहाँ पे गिरता है उस समय क्या होता है, एटमॉस्फेयर में पोल्यूशन होगा. तो विथ ऑल दैट इम्प्योरिटीज, विथ ऑल दैट हार्मफुल गैसेस, द रेन विल कम down towards ground and that will lead to many destruction. Okay, so acid rain का मतलब है रेन में जब impurities mix हो जाती है तो when that rain comes down to the ground that is called as acid rain. Then one more effect is there, that is effect on vegetation, that is effect on plant and crop. तो जैसे कि एयर पोल्यूशन से क्या होता है, एसिड रेन होगा तो प्लांट्स को डैमेज कर देता है. देन इफ एयर पोल्यूशन इज देयर दैट विल अफेक्ट द ग्रोथ ऑफ क्रॉप एज वेल एज देयर ईल्ड, मतलब उसका जो प्रोड्यूस है और ग्रोथ दोनों में एयर पोल्यूशन इफेक्ट करता है. Then smoke formation is also there. Smoke formation means in the air the smoke and dust particle will get mixed with the fog, which is the natural process, and it will give you smog. So smog is the formation which happens because of smoke and fog. Okay, and because of this we get the reduced visibility and which will lead to the accidents. reduced visibility मतलब सामने कुछ दिखाई नहीं देता है क्योंकि स्मोक और फॉग दोनों एक साथ मिक्स हो जाते हैं. तो फॉग तो आपको मालूम है ना, ठंडी में जो आपका कोहरा गिरता है दैट इज़ फॉग. तो फॉग तो नेचुरल प्रोसेस है बट ये डस्ट पार्टिकल्स की वजह से और ज़्यादा वो हमको कुछ दिखाई नहीं देता है. सो दैट इज़ योर स्मोक. Okay, then depletion of ozone layer. Now ozone layer is the layer which protects us from the UV rays. तो ओजोन लेयर जो है वो हम लोग को सन के यूवी हार्मफुल रे से बचाता है, क्योंकि ओजोन लेयर क्या करता है, हार्मफुल लेयर को एब्जॉर्ब कर लेता है और अच्छे जो यूजफुल रेज है दैट इट सेंड्स टूवर्ड्स अर्थ. बट एज यू नो एयर पोल्यूशन हैपन्स, तो ये एयर पोल्यूशन के कारण ओजोन लेयर जो है वो जो थिक लेयर रहता है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, डिप्लीट हो रहा है, मतलब धीरे धीरे वो ख़त्म हो रहा है, धीरे धीरे वो थिन होते जा रहा है. तो इफ़ इट इज़ थिन देन व्हाट विल हैपन, द यूवी रेज विच आर हार्मफुल टू अस विल रीच अर्थ. okay, will reach earth and because of that we may come across many harmful effect. Okay, so as the this continues, ultraviolet rays reach the earth, cause skin related and eye related problems. So UV rays ये भी हमारे अर्थ को रीच करेंगे तो हमको बहुत, we human being will face so many health problems. Okay, so these are the different effects that happens because of air pollution. So health problem, global warming, acid rain, smog, then depletion of ozone layer, all these things are the major effects of air pollution. Now what all we can do to reduce the air pollution, you know, we have to control our air pollution so that we can यूज़ अवर व्हीकल्स लेस. तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट हम ज़्यादा यूज़ करना चाहिए
so that air pollution is less. Then we should also take certain precautions so that factories and industries which are releasing chemicals, they should be treated and then they should be released. And then we should not cut trees, we should just avoid cutting more and more trees, and we should plant trees more. Okay, then we should use the fuels which are renewable sources. We should use renewable energy sources like water, wind, sun in place of your non-renewable sources like coal, petrol, etc. And we are trying to use it, isn't it? So हम sun के heat से हम बहुत सारे solar cooker, solar panels, all these things we are using nowadays in order to control the air pollution. Then we should use the natural fertilizers for your crop instead of chemical fertilizers. Then we should use the concept of reduce, reuse and recycle, R3. R3 concept should be practiced. R3 इसको क्या बोलते हैं? Reduce, इसको हम लोग R3 practice बोलते हैं. R3 means 3 R's, that is reduce, reuse and recycle. So reduce means we should reduce the pollution. Reuse means we should try to use the things which can be reused again and again, and then we can also have the concept of recycling some products. So reduced waste whenever possible. Reuse the old stuff, for example old jars can be used for storage purposes and also opt for recycled products. So R3 concept should be practiced for reducing the air pollution. So these are all the process or all the measures that we can take to reduce the air pollution, and we should take it seriously. Okay, we should take it seriously so that our air pollution can be reduced, so that we are helpful, isn't it? Our health is retained, isn't it? So we should retain our health by maintaining on all these measures. हमारे हेल्थ के लिए ही हमको ये सब मेजर्स को मेंटेन करना है, ठीक है? So these are all the measures to be taken. Then we will just see what atmosphere. We know that atmosphere is the layer of gases that is present around the earth. So atmosphere is also said as the umbrella. इसको हम अम्ब्रेला भी बोलते हैं क्योंकि ये अर्थ को सराउंड करके है, इसीलिए. देन द एटमॉस्फेयर एक्सटेंड्स अप टू अ हाइट ऑफ, तो यहाँ पर एटमॉस्फेयर का जो हाइट है एंड एवरीथिंग is given, that is 1500 km above the earth. It hardly exceeds above 480 km. Then 90% of it lies within the height of 16 km from the earth's surface. Okay, so atmosphere is having layers. जो layers हैं उनके भी different नाम हैं, ये आप पढ़ोगे बाद में. तो the atmosphere is thicker near the earth's surface. तो आपने already मैंने first starting में ही बताया था आपको, earth के चारों तरफ जो layer है वो ज़रा thicker है. As you go higher and higher above, it is thinner. So you can remember starting chapter के start में ही मैंने बताया था आपको. The atmosphere is thicker near the earth's surface as it is held in place by the earth's gravity. Atmosphere plays an important role in determining weather conditions such as winds and storm. It acts as a screen and blocks of the harmful ultraviolet radiation from sun. The atmosphere also protects the earth against meteors. Most of the meteors burn up in the atmosphere even before they can hit. So these are the uses of atmosphere, that is, it is thicker near the earth's surface, and then it is determining the weather condition. It is not allowing any harmful ray or UV ray to enter
towards the earth's surface, then it also protects the earth's surface from meteors which burns before it reaches the atmosphere. Okay, so these are all the important points that are related to atmosphere. Okay, so here you have the definition, you have your height of atmosphere, and then you have the importance of atmosphere in this paragraph. So with this we complete off with the chapter air and atmosphere. So in this chapter we have learnt about the definition of air, we have learnt about the composition of air, that is what all gases are present in air. So you know nitrogen, oxygen, carbon dioxide, water vapor, isn't it? Then your noble gases are present. Then properties of air you have also learnt. Then uses of component, so main uses, main components uses we have learnt about your oxygen, nitrogen, carbon dioxide, water vapor and dust and smoke. Then importance of air, what is the importance of air, that is we have learnt in this respiration and your combustion. So respiration and combustion we have learnt. So you know about respiration and combustion. So these are the main things what we have learnt in this topic. Then we have also learnt about the similarities between respiration and combustion and difference between respiration and combustion. Then we have also learnt about maintenance of air composition, that is about the respiration and photosynthesis, isn't it? These two process. So here maintenance of air composition, that is respiration and photosynthesis, how these two process goes on in our environment, and this only maintain the. Then we have read about the maintenance of air composition, respiration and photosynthesis. Then air pollution have the we have read about the causes, effects and measures to reduce the air pollution, and the last topic we have read is as of the atmosphere. Okay, so all these topics we have covered in this chapter. So learn the chapter, read it thoroughly and go for the new terms whatever you have learned, that is like your global warming, then your greenhouse effect, all these things please learn it, and please go through the spellings and try to give the answers of the exercise. Thank you.